Mass Nabet, azul fell-ak, merḥba yes-k ar tedwilt-nneɣ. Azul, anṣuf yes-wen ula kenwi. Ssarameɣ ad d-rreɣ yakk i tuttra-agi-nwen yakk akken ilha, akken leḥsab akken, ulamma ur ẓriɣ ara acu ara d-tinim. Ayen illan, ayen d-iddan, iddan. Akka ihi, anṣuf yes-wen. Aseqsi-nneɣ amezwaru, anwa-t Nabet? Nabet, am akken s tṛumit qqaren c'est un personnage. Nabet d yiwen akkagi, am akken d-tenniḍ, ilul deg At Yanni, ṣaḥ deg At Yanni. Mbeɛd yufa-d, ilul deg yiwen uxxam akken i yella déjà unaẓur. Anaẓur d ameqqran, d aqdim, qqaren-as Lewnis, Ḥeǧǧuṭ Lewnis. Yemmut en 56, 1956. Alors, d winna icebba Rebbi, d win i d-ixelqen Nabet-agi, d winna i d-yeǧǧan amek i d-yella Nabet. Netta yella d ixeddem aẓawan-agi i yiwet n tudayt akkenni n Lezzayer, une juive d'Alger. Netta i s-ixeddmen la musique zik-nni, les années 20, 30 et tout. Mbeɛd, enfin, di tmurt ur d-iban ara mliḥ, ur d-yettban ara, xaṭer di tmurt s leḥya, s ttḥin et tout. Donc, nekk mi d-luleɣ akken deg uxxam-nni, ufiɣ-d jeddi-agi icennu. Icennu, ixeddem aẓawan-agi akken ilaq. Dɣa ufiɣ-tt-id akkenni, dɣa am akken, nekkini am akken d lwaǧeb-inu ad t-werteɣ, ad kemmleɣ deg ubrid-nni-ines. Akken i d-yeffeɣ Nabet, Nabet-agi c'est un pseudonyme, ɣur-neɣ deg la majorité des wigad yakk icennun xeddmen ismawen-agi nniḍen, mačči d ismawen-nsen, xaṭer nekkini isem-iw, yella yisem, bien sûr, officiel, winna lekwaɣeḍ, winna la carte d'identité, mais yella wisem n taddart, nekkini qqaren-iyi Qadda At Ḥemmu Ɛli. Voilà, d Qadda At Ḥemmu Ɛli-nni i yuɣalen ixeddem aẓawan, ixeddem ccna-agi yakk, ḥemmleɣ ccna, ikcem-iyi deg idammen, ufiɣ-d iman-iw cennuɣ. Isem n Nabet-agi, amek i d ak-d-yusa wakken ad tsemmiḍ iman-ik Nabet? Nabet, acu i d-yekka, daɣen anida akkagi nezdeɣ nekni, nekni neffeɣ si taddart n Leḥsen, nruḥ, qqaren-as amkan, qqaren-as Tawilat Xalef. Nezdeɣ dinna, neffeɣ si taddart, parce que taddart teččur aṭas, neffeɣ luḍa, nezdeɣ dinna. Yella yiwen umkan dinna, yiwen umḍiq dinna, qqaren-as Jeddi Nabet. Dinna zik-nni, ccɣel lemqam akkagi, yiwen uxxam akken aqdim akken, iɛedda-d dinna, sinna daɣen yiwen, qqaren-as Nabet. Amkan-nni nuɣal neqqar-as Jeddi Nabet. Yesɛa yiwen uxxam dinna, mais les années, siècle iɛeddan, mačči iɛeddan wayeḍ. 1890 neɣ 80, tout ça. Dɣa din i zedɣeɣ, isem-agi yeɛǧeb-iyi, ḥemmleɣ-t, dɣa rriɣ-t iman-iw, qqareɣ-as Nabet. Neɣ amek, ur ufiɣ ara isem nniḍen, ur ttsemmiɣ ara iman-iw Qadda neɣ akken nniḍen, semmaɣ iman-iw Nabet. Voilà. I wakken ad iɛeddi. Nabet-agi, ça veut dire autre chose daɣen. Nudaɣ d acu i d Nabet, xaṭer llan At Nabet même deg At Larebɛa, la famille n At Nabet deg At Larebɛa. Mais nudaɣ d acu i d Nabet, Nabet ufiɣ belli d yiwen, d winna i iɣaben, yettɣab, yettɣimi, ad yeqqim deg yiwen umkan, ma yella aql-is iɣab, qqaren-as un ermite, win akkenni ixeddem la méditation, ad yeqqim deg yiwen umkan, netta ulac-it dinna. Mais leɛqel-is iruḥ, il est toujours absent. Voilà. D'accord. Ma akken yiwen inubet, meḥsub il est absent. Inubet yiwen. Anabet-agi d l'absence. L'absence. Ah, donc je suis absent, voilà. C'est pour ça que Mais toujours présent. Ben oui, je suis présent ici, hein, mais ur ttbaneɣ ara aṭas balak. Oui. Ṭṭfeɣ isem n wawal-agi. Atan ihi, ad taḍ keččini. Tanemmirt-ik i les informations i d aɣ-d-tefkiḍ, aṭas ur neẓri ara d acu d lmeɛna-ines n yisem-agi n Nabet, u seg wansi i d-yekka. Tura, anif ad nɛeddi ar yiwen n useqsi nniḍen. Keččini, anda i teɣriḍ, anda i tebdiḍ leqraya-inek, anda i telḥiḍ di leqraya-inek? Leqraya-inu, c'était un problème. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ, ah, oui, oui, problème. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ belli sɛeddaɣ une époque tamezwarut de 55 arma d 63. Inna lliɣ weḥd-i, lliɣ deg At Yanni. Ɣriɣ di lakul n Ccmel. Une grande école, quand même, lakul n Ccmel, aṭas i d-yeffɣen dinna. Ḥerceɣ zik-nni, ḥerceɣ di lakul, ɣas akkenni, tarbaɛt-iw, illa winat, par exemple, Crif, Izri Crif, et tout ça, wigad-nni ɣriɣ, ɣran yakk bien. Umbeɛd si 63 akkin, ruḥeɣ ɣer Inkerman. Inkerman-agi tura qqaren-as Wad Rhiw. C'était une petite ville extraordinaire. Acki-tt zik-nni tazedyant, tamdint tzad, d ayen kan izad. Kemmleɣ din leqraya, ɣriɣ din le primaire-inu, tout ça. Umbeɛd nuɣal-d l'école Verdi. L'école Verdi, Tewrirt Mimun. Voilà, sinon, kemmleɣ difficilement les études-inu, surtout moyenne, CEM, les études du collège, collège i s-qqaren zik-nni, CEG i s-qqaren, collège akked lycée, Tizi Ouzou, c'était quand même une époque un peu difficile pour moi parce que j'avais subi des pressions terribles, j'étais dans une misère extraordinaire, même mačči matérielle, une misère morale et identitaire, morale et tout ça. Et là, je viens que ça, quelque chose de terrible, ça. Mais quand même, je finis par réussir ad kemmleɣ les études-inu. Difficilement. Llan wid yecfan, atni ɣran yid-i di le collège-agi Verdi, la ɣran au lycée yid-i, ẓran belli j'ai passé des moments très, très difficiles. Et c'était grâce à tagi, l'image-agi, Melḥat Lḥusin, Ṣab, oui, qui m'a aidé à, nettat i d-yerran sur rail, iwakken ad ɣreɣ, iwakken ad fehmeɣ, nettat i ixeddmen lkuraj, nettat i yeǧǧan ad kemmleɣ les études, sinon armi d-ffɣeɣ-d ingénieur en géodésie, cadastre. Quand même, difficilement, mais ssawḍeɣ quand même. Atan tura je suis géomètre. Ttqisiɣ awal, ttqisiɣ akal. Tektiliḍ. Tektiliɣ, ttqisiɣ, voilà, tektiliɣ, tektiliɣ, deg tili ṣṣḥab. Voilà. Tura ma yella nniɣ-ak-d Dda Lmulud At Mɛemmer, d acu ad ak-d-yini? Acu ad d-yini Dda Lmulud At Mɛemmer? Teffeɣ-d zik-nni, asmi qqareɣ di l'école Verdi, yenna-yi-d yiwen wawal akken cekk yeɛjeb-iyi. Asmi neqqar di l'école Verdi, nteffeɣ-d, ma d-neffeɣ akken tamdint, nettaf-it-id dinna. Enfin, nettɣimi yid-s, ihedder-aɣ-d et tout ça. Imala-d acu ara nexdem, imala-d belli il a fait des choses, ixdem leḥwayeǧ, netta ixdem-itent. Yenna-k meḥsub kenwi, les jeunes, ma d-neffeɣ akken si lakul, ifreḥ yes-neɣ, yeǧǧa-d, yenna-k kemmlet, kemmlet ayen akken. Il faut pas s'arrêter, ur qqaret ara belli xedmeɣ kulci. Voilà, ad tilim d la relève. La relève, oui, c'est vrai que moi j'ai essayé quand même, xedmeɣ aṭas, j'ai fait des essais de grammaire, d'orthographe, et j'ai une liste de vocabulaire de l'âge, deg l'ordinateur. Oui. Yiwwas, je lui pose une petite question, tellement il m'a répondu, il m'a fait une petite réponse akken, yenna-k, oui, oui, mon fils. Ça m'a touché. Il m'a dit, oui, oui, mon fils. Ça m'a touché, donc, mbeɛd, c'est normal. Mais uqbel akken, ur neẓri ara belli Dda Lmulud-nni d acu-t. Oui. Neẓra-t kan belli am Mulud Fiɛrawn, neɣra zeɛma neqqar di lakul, am Mulud Mɛemmri. Netta di taddart, il était très, très simple, teẓriḍ? Oui. Lmulud ad d-iffeɣ s ubernus-is, am akken Dda Ḥmed, am akken Dda Ɛli, kif kif-nsen yakk, yiwen, yiwen. Mais netta daxel yeččur. Mbeɛd, llan dinna, yella yiwen dinna, ben, ɣas ad d-bedreɣ isem-is, maɛlic, Monsieur Gassin Meqqran, akked Ḥaci Sliman également, nitni i ɣ-imlan d acu-t winna, d acu-t Dda Lmulud-nni. Mačči kan d l'écrivain, mačči d win yettarun tikdabin. C'était un ictilat. Un grand monsieur. Un grand monsieur. U mazal-it, mačči kan, ɣas xeddmeɣ la géométrie, mačči nekk ad t-id-iktilen, mačči nekk ad t-id-iqasen. Mazal isem-is meqqar. Oui, Dda Lmulud nous a appris beaucoup de choses, il nous a, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-d-yeǧǧa. Tura nuɣal s amecwar-ik n ccna, ad t-id-nawi yiwet yiwet. Tazwara-inek, acḥal di leɛmer-ik i tebdiḍ ccna? Tagi, wagi d asteqsi acki. Nekkini, ad d-iniɣ ur bdiɣ ara ccna. D acu ur t-bdiɣ ara, iwakken ur t-keffuɣ ara, xaṭer ma tebdiḍ ḥaǧa mbeɛd ad tt-tekfuḍ. Oui. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ bdiɣ ccna, iwakken ur d-qqareɣ ara kfiɣ-t. Xaṭer ur t-keffuɣ ara, xaṭer mačči ur cniɣ ara iwakken ad cnuɣ. Je n'ai jamais chanté iwakken ad cnuɣ, ur cniɣ ara. Ufiɣ-d iman-iw cennuɣ d aya, ur ẓriɣ ara amek ḥefḍeɣ, ḥefḍeɣ tagiṭart zik zik, ḥefḍeɣ deg useqqif n Lberǧ, asmi tefra lkira, c'était en 62. Yella yiwen qqaren-as Belqasem Imceddalen, nettqeṣṣir akken deg useqqif n lburj, ttaḥfaḍeɣ ɣur-s amek les notes n lgiṭar, ttwaliɣ-tent-id, ttakreɣ-tent-id. Ttakreɣ-d les notes. C'est normal, ma nebɣa lḥaǧa, ad t-naker. Mbeɛd yella yiwen xali daɣen, yesɛa abanjo, yeǧǧa tura jeddi, qqareɣ-as baba Waɛcur, abanjo-nni yeǧǧa-t ttaḥfaḍeɣ deg-s jeddi. C'était en 62. Aywa, ẓriɣ belli ttaḥfaḍeɣ lweqt-nni, yufa-d lḥal ssneɣ déjà quelques notes. Zemreɣ ad leɛbeɣ yiwen n taɣect, chemin de fer bu wurfan, neɣ ḥaǧa tuɣac-nni n zik-nni. Kemmleɣ, umbeɛd daɣen, akken i m-d-nniɣ, ruḥeɣ Inkerman. Inkerman-agi, din i d-kemmleɣ, xeddmeɣ tigiṭarin-nni s lbidun, s uqeccuc, s les fils-nni. Xaṭer yella yiwen ixeddmen iviluten s ddaw-atneɣ. Boulevard des Martyrs, ixeddem iviluten, ittak-id lexyuḍ n uvilu, rqaqen-nni, tout ça, xeddmeɣ yes-sen lexyuḍ akken, ttaḥfaḍeɣ. D'accord. Ttaḥfaḍeɣ déjà tuɣac-nni n Belqasem Imceddalen, Belka. Oui. Il avait un jeu extraordinaire. Rniɣ daɣen-nni, ttaḥfaḍeɣ tuɣac n Enrico Macias lweqt-nni. Ẓriɣ ara. Enrico Macias. Pourquoi ? Parce que lweqt-nni, les disques-nni ttnuzun. Dinna ur d-nettaṭṭaf ara taqbaylit i Waderhiw. Inkerman ur d-nettaṭṭaf ara taqbaylit. Ttaḥfaḍeɣ tuɣac n, ce qui fait que j'ai gardé le rythme-nni n Belqasem akked Enrico Macias, d win i ttlabeɣ ass-agi. Mazal, acu d, Semmeḥ-iyi kan, i d-negzem awal-ik. Ur ẓriɣ ara ma yella ma tecfiḍ akka yiwet si tezlatin s wacu i tebdiḍ, ma tzemreḍ ad ɣ-tt-id-tawiḍ akka. Moi j'appelle le soleil du midi, et quand à mon oreille un ami, de Nice ou de Marseille me... Tuɣac n Enrico Macias zik-nni. Oui. Sinon, ẓriɣ tuɣac, tuɣac tiqdimin n zik, ur ẓriɣ ara, Allah ma cfiɣ. Ṭaleb Rabaḥ, par exemple, neɣ yiwet n, maɛlic, tlaba. Ben oui, avec un grand plaisir. Grand plaisir, maɛlic, aussi. Neɣ amek i bdiɣ aẓawan, amek i bdiɣ, neɣ bdiɣ deg useqqif n lberǧ, deg At Leḥsen. Avec Belka. Attan yiwet n taɣect i d-ḥefḍeɣ. Ya Sidi Ǧaber, s lɣiḍa d umdayer. Taseɛdit-nni tehbel, ṭṭerḍeq di Lezzayer. Teǧǧa arraw-is d tlata, la tettlabi lmuziga. D taɣect tamezwarut, dagi aṭas ay iceffun fell-as, wigad i mazal cfan di lgirra, cfan dinna di tfesqa. Sinon, am akka, am nekk, am medden, Mendifel urfan, ileḥḥun s izerfan, lambat-is di lemdina, lambat-is di lemdina, ileḥḥu s zzhir, yessaweḍ axbir, i wid yellan di lɣerba, i wid yellan di lɣerba. Twalaḍ les notes-agi, c'est des notes simples, très, très simples. Nettafeḍ deg lgiṭar, nettḥfaḍ akken i k-yehwa. Aḥna yemkin nebda yuc, kemmleɣ kan akken. Sinon, kemmleɣ anda nniḍen, bien sûr. Tura, nkemmel, d akken-nni, en quelle année, neɣ acu-t n useggas, anda i txedmeḍ l'enregistrement-inek amezwaru, i acu le studio? L'enregistrement amezwaru xedmeɣ-t, nekkini, ur ḥesbeɣ ara d amezwaru, parce que yella umezwaru qui n'a pas eu jamais, jamais eu. C'était amezwaru, c'était normalement, je devais le faire en 72, 1972. Di Lezzayer, avec la rue Hoche, zgiɣ lweqt-nni dinna. Zgiɣ dinna, je devais quand même enregistrer Ḥbubati, neɣ anwa, avec l'aide de Dda Larbi, neqqar Kamal Ḥammadi, il a eu, meḥsub, sɛiɣ dinna yiwen ɛemmi de la rue Hoche, qqaren-as Dda Belqader Gessum. Yesɛa une discothèque, yeznuzu dinna les disques et tout ça, yessen akk les chanteurs-nni. Alors, yenna-yas i Dda Belqader-nni belli bɣiɣ ad cnuɣ en 72. Mais j'avais 17 ans. Yiwen lweqt-nni, j'avais, sɛiɣ aṭas n tuɣac déjà. Sɛiɣ aṭas, aṭas n tuɣac, nniɣ-as ad ruḥ ad cnuɣ kra. Umbeɛd, on pouvait pas, je pouvais pas chanter. Pourquoi ? Parce que Dda Belqader-agi yugad baba. Sin amek i tceggɛeḍ yemmi, terriḍ icennu, alors que ma ttafeɣ ad iɣer. Ce qui fait que yella yiwen Mumuḥ, le chanteur-nni neɣ Mumuḥ. Uma, ad t-yerḥem Rebbi, akked Dda Waɛli, Dda Waɛli, ad t-yerḥem Rebbi, c'était des grands chanteurs n lexla-nni. Ruḥen ɣer Dda Ɛebdelqader, sawel i gar iman-ik di Qada. Qada, i qqaren di. Nni-as ulac, ad tesɛiḍ des problèmes akked Sliman, akked baba-s. Dɣa ḥebseɣ dinna. Ḥebseɣ, donc j'ai pas fait mon premier 45 tours, c'était, nekkini d win akk i d ṣṣeḥ-inu. Umbeɛd, ça y est, ur bɣiɣ ara akk ad cnuɣ, dayen ur bɣiɣ ara ad cnuɣ, meḥsub d acennay. Ce n'est que par la suite, ɣer 87 waqila neɣ d acu, nekk zedɣeɣ dagi deg Iɛeẓẓugen, ttaliɣ-d deg groupe-nni, yella studio Yugurten, Mustafa Yugurten, lweqt-nni. Ɛeddaɣ-d, ttɛeddaɣ-d dinna, ttafeɣ-d un grand musicien, qqaren Mhanna Tigrini. Ttɣimiɣ yid-s, j'apprenais chez lui, ttaḥfaḍeɣ ɣur-s déjà. Iwala-yi neɣ ssneɣ neɣ d acu, iwala-yi belli je m'intéresse à Ḥmed. Yenna-k yiwwas, yenna-k enregistré. Netta d akked Mustafa Lahsen, bien sûr. Mustafa Lahsen, c'était le propriétaire du studio. Dɣa yuɣal nniɣ-as aya, aya, programme-iyi. Programme, xedmeɣ une cassette akkenni. Acu le titre la cassette-nni? Cassette-nni, waqila tin n Ifurkan. La meqriba tenẓur, tafat unebdu. Oui. Ur ceffuɣ ara. Ur xeddmeɣ ara, je suis pas chronologique. Ur sɛiɣ ara les dates, ad cfuɣ, akken ad meḥsub atan, ad cfuɣ fell-as, atan cniɣ asma akken, ur ceffuɣ ara. Mačči ur ceffuɣ ara. Je m'intéressais pas. Je prenais ni de photos, ni de dates, ni rien du tout. Cennuɣ et puis c'est tout. Voilà. Ḥemmleɣ ccna-agi. Meḥsub ur qsideɣ ara ad uɣaleɣ d acennay i wakken ad ǧǧelǧeɣ melmi cniɣ, melmi ur cniɣ ara. Ẓriɣ kan belli en 72, mais en 72, j'avais une cinquantaine de chansons déjà. Oui. Sɛiɣ azal n 50 tuɣac, tuɣac-nni tifessasin, légères, zɛama, des jeunes de l'époque. Les jeunes de l'époque, oui. Lweqt-nni, tikwal qqareɣ-as cwiṭ ur tent-id-cniɣ ara. Llant tigad umi beddleɣ, tuɣac-nni akk les jeunes. Oui. Acniɣ, ḍebɛen, ur tt-cniɣ ara, mbeɛd llant tigad umi beddleɣ akka cwiya. Voilà, sinon, tiyaḍ am tagi n 60, tagi akkenni, Ifurkan, xedmeɣ-tt en 62 au lycée polyvalent. Oui. Amirouche. C'est une adaptation d'un poème de Baudelaire. Qqaren-as Les Fleurs du mal, Chant d'automne, Les Fleurs du mal. Lweqt-nni neqqar-tt akken ɣef tektabin-nni, Baudelaire neqqar-iten di lakul. Oui, oui. Ddmeɣ-d yiwen poème, nniɣ-as aya, ad xedmeɣ am nekk s teqbaylit. Axaṭer acuɣef, parce que là déjà, je connais deux poètes daɣen, imeqqranen n At Yanni, ur ttessinem ara aṭas, mais sɛan lqima tameqqrant. Yiwen Si Ḥaci Saɛid, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, mi kan yemmut, lkuruna i t-yewwin, yella daɣen wayeḍ Buɣarab Mexluf. Ixeddem yiwen kra akken isefra, netta daɣen ixeddem s trumit, ixeddem s trumit. Ssnen, heddren mliḥ tarumit, c'est des littéraires forts, imeqqranen. Ttarun s trumit, nekkini xedmeɣ s teqbaylit, neɣ xedmeɣ s teqbaylit. L'adaptation. J'étais plus mathématique que littéraire. Donc, xedmeɣ s l'adaptation. Teffeɣ-d atan tura mazal-itt, je crois que c'est une chanson. Atan amek i bdiɣ. D'accord. Tura nuɣal l'intégration-inek dans le premier groupe musical-inek. Le premier groupe musical. Tagi, xedmeɣ un groupe musical annect-ilat. Annect-ilat. Nekk d Massa Nabet. Avant Massa Nabet. Avant Massa Nabet, il n'y avait aucun groupe. Je faisais partie d'aucun groupe. D'accord. J'étais weḥd-i i cennuɣ. Enfin, cennuɣ yid-i. D yiman-ik. Cennuɣ yid-i, mais aṭas n lɣaci ssneɣ, aṭas i d, sinon, je ne fais partie d'aucun groupe. D'accord. Aucun groupe. Aucun. Aucun groupe, mais lweqt-nni, xedmen les groupes. Aṭas les groupes i yellan lweqt-nni. D'ailleurs, lweqt-nni nekk neḥfeḍ moderne, yak. Ffɣen-d Igudar, Yugurten, aṭas, aṭas, amek i s-qqaren, le groupe Tagrawla, et tout, yufa-d lḥal daɣen groupe Abranis. Abranis. Daɣen i ɣ-d-illin tiwwura, wakken nexdem cwiṭ le moderne. Groupe Afus. Groupe Afus aussi, groupe Afus iruḥ cwiṭ kabyle cwiya. Oui. Groupe Afus ur ixdim ara un groupe de musiciens, oui, qui uẓawan. Xedmen daɣ xaṭer d atmaten. Oui. D atmaten, cennun akken i sani yiwen baba-sen, akken acki-t Dda Lmulud, ad t-yerḥem Rebbi, nḥemmel-it mliḥ. Donc, xedmen-asen un groupe, zehhun akkenni. Oui. C'est un groupe moderne et kabyle en même temps. Oui. C'est le seul groupe i yeṭṭfen aṭas, i yeṭṭfen aṭas. Xaṭer wiyaḍ mbeɛd, kul yiwen sani iruḥ, wa yecna akka, wa yecna akka, xaṭer ccna-agi iwɛer zik-nni, ẓriɣ. Iwɛer, ar tura iwɛer, mazal-it iwɛer. Wani ad nuɣal ɣef Tagi akk les groupes n zik, les années 60, 70. Llan wid yebdan aṭas, bdan c'est des jeunes étudiants, yakk akken yakk llan qqaren yakk s les guitares-agi, les guitares-agi n tigad-agi n Espagnol, niɣ tigad-nni, les guitares ovation, des guitares à 12 cordes et tout, des guitares folk et tout. C'était quelque chose d'extraordinaire. Amek i beddun, c'était des étudiants, yakk akken ma llan. Wa ad d-yawi asefru, wa ad d-yawi taɣect, wa ad d-yawi, ma texdem les groupes. Les groupes qui ont été utiles à ce moment-là. Lhan mliḥ, mliḥ d wigad-nni, syin tebda tettlalu mbeɛd teqbaylit akken nniḍen. Parce que akken kan d-neffeɣ si lgirra, avec les chansons yakk révolutionnaires. Révolutionnaires, kulci, voilà. Mbeɛd kkren-d les jeunes, les étudiants-nni xeddmen les groupes un peu partout. Malheureusement, mbeɛd ur ttaṭṭafen ara aṭas acuɣer, xaṭer kul yiwen anga i ixeddem, wa ad ixdem dagi, wa ad ixdem dagi. Uma daɣen, kul yiwen yettawi-d lḥaǧa i le groupe-nni. Wa d asefru, wa d la guitare, wa d, kul yiwen d acu n ljud yettag. Mais llan mazal kra, ma le groupe-agi Yugurten mazal-it. Le groupe, je sais pas, llan wid mazal. Nekkini, lweqt-nni ifad lḥal, j'avais, sɛiɣ kulci weḥd-i. Sɛiɣ tuɣac, xeddmeɣ la guitare, xeddmeɣ kulci. Donc nekkini, j'étais interprète, compositeur, kulci xeddmeɣ weḥd-i. Donc ulac wa d-iruḥen ad ixdem le groupe yid-i. Donc xedmeɣ kan weḥd-i. Am akken i xedmeɣ weḥd-i, ur sɛiɣ ara ttawil, mačči ttawil matériel, ttawil ma yella, il y a des possibilités, lweqt-nni yeshel. Ulac, llant tlisa, tlisa. D'accord. Ulac la liberté. Ulac la liberté. C'est que par la suite, vers 76, 1976, nekk 72, qqimeɣ cwiya, lliɣ di lakul, ruḥeɣ ɣer Wehran, xedmeɣ ṛṛay dinna. Même ṛṛay, xedmeɣ ṛṛay dinna. Tecniḍ ula d ṛṛay? Mačči cniɣ ṛṛay. Il y avait des groupes n ṛṛay dinna, xeddmen s l'accordéon, yakk liḥala, yakk dderbuka-nni taɣsent, ttuɣ isem-is amek i s-qqaren. Nekkini, voilà. Je crois que c'est le Nekkini, j'étais à l'école d'Arzew, c'était une école acki-tt. J'avais une guitare électrique, wwiɣ kra les accords-agi, ssneɣ déjà kra les accords. Ce qui fait que xedmeɣ-asen des accords, les accords, bac les accords rythmiques. Oui. Ttawanɣ, xedmeɣ-asen les rythmes s la guitare électrique. Voilà, dinna ḥefḍeɣ, umbeɛd en 76, ruḥeɣ-d ar tmurt, mlaleɣ-d yiwet. Yiwet n teqcict akkenni tamelḥant. Ah, tamelḥant armi kan dayen. Yuɣal nettat daɣen tebɣa ad tecnu. D'accord. Tebɣa ad tecnu, dɣa nuɣal nemyussan s ccna. D'accord. Ce qui fait que aseggas-nni d-iteddun, mbeɛd aseggas-nni d-iteddun, uɣaleɣ nekkini ines. Nekkini ines, nettat inu. Nettat inek. Allah ibarek. Akken nettat inu, nettat inu, nekkini ines. Dɣa yuɣal nexdem nekki s le groupe di sin yid-neɣ. Allah ibarek. Nexdem le groupe nekki di sin yid-neɣ, le groupe Navet, nekkini Navet, nettat, nekkini Kader Navet, nettat Massa Navet. Allah ibarek. Nexdem akken un groupe, ncennu, nettqeṣṣir, ma yella neẓra-neɣ lɣaci c'est bon, ma ulac ncennu weḥd-neɣ. Ad nexdem lemri, ncennu ɣur-s. Llan sin au moins, llan xerṣum sin-nni ɣad yettwalin. Ncennu, nxeddem même les chansons modernes, akkenni, yiwet, ad wen-tt-id-necnu ma nezmer. Iṭij mi d-yuli, ɣella-d seg durar, yufa-yaɣ-d nuki, nella nbedd ɣef umnar. Ad aɣ-d-ismekti ansi d-nuɣ aẓar, d arraw n tlelli d-yekkan seg iẓuran. Tafsut werriɣen, mi ara d-tettuɣal, tafsut werriɣen, Imaziɣen i tessawal. Wid akken i ɣ-d-iǧǧan, deg iberdan ideg zik-nni leḥḥun, d amezruy yessefhan, akken ur tettettu, d idurar ay ufan, dinna rẓen ur kennun. Tafsut werriɣen, mi ara d-tettuɣal, tafsut werriɣen, i Leqbayel i tessawal. Nezga-d di tmurt-nneɣ, amzun d iberraniyen, widen akken i nwan ad tt-nesbeɣ, yewwi-yasen-d adaysen. Idurar rucen s tewreɣ, ddheb ireqqen, ɣer tafat ad neffeɣ, nekni s Imaziɣen. Tafsut werriɣen, mi ara d-tettuɣal, tafsut werriɣen, Imaziɣen i tessawal. Tafsut werriɣen, yal ass d amullal, tafsut werriɣen, Imaziɣen i tessawal. Wen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, tanemmirt i Mass Anabet. Tizlit icebḥen aṭas, Tafsut werriɣen. Tura neddi ɣer yiwet n tmuffirt i d ak-d-newwi. Kader, ssneɣ-t seg mi nella d imecṭaḥ, nella deg uɣerbaz akken i neqqar deg Ugni n Takka, di Tewrirt Mimun. Nesɛedda 4 snin dinna, mbeɛd nruḥ ɣer lycée daɣen. Cfiɣ si zik iḥemmel la musique, illa netta, illa Ḥatem Qasi, illa Izri Ibrahim. Izri Ibrahim ikker-d yeɛni deg uxxam di Zawiya. Tettlaɛab, tettɛemar Zawiya deg wass n lḥedd. Tettawi-d tuɣac-agi n udekker, tuɣac-agi n lmedḥ, avec des instruments, s umandol, baba-s n Izri Ibrahim yettlaɛab bien lmandol, Lḥaǧ Ɛmar, ad t-yerḥem Rebbi. Ibrahim daɣen ula d netta yettlaɛab la guitare, yettlaɛab tous les instruments. Kader ula d netta icennu yid-sen, il interprète akkagi ula d netta des musiques-nsen u kullec, icennu. Parallèlement à ça, daɣen iḥemmel tuɣac-agi n winat en vogue à l'époque, tuɣac n Slimani, Kamal Ḥemmadi, Ccux Majid, Ṭaleb Rabaḥ, Sumya akk iḥfeḍ Mulud Ḥabib u kullec. Illa Yidir à l'époque, il était étudiant, bon, netta ass-nni il avait intégré, yeɛni, discrètement, l'orchestre n Crif Xeddam, yettlaɛab tikwal deg-s. Ixdem-as même une belle musique i Newwara, taɣect umi qqaren Liḥala ufennan. Yiwwas cfiɣ, ixdem même un gala en 73, Yidir, wwin une pléiade de chanteurs, wwin Crif Xeddam, Newwara, Mhenni, Ḥsen Ɛebbasi. L'animation, c'était winat, c'était Belḥanafi, Ben Mohamed. Il y avait même Dda Lmulud qui avait assisté, Mouloud Mammeri. C'était un soir de juillet, il y avait un monde fou, ils avaient organisé ça, yeɛni, c'est pas une salle, il y avait pas de salle à l'époque, winat à l'air libre. Kader, il a continué, donc, ula d netta yettawi-d tuɣac akkagi kan, cfiɣ yiwwas, dans une station-service, nettraǧu nnuba n yiwen urfiq-iw, armi icɛel ṛṛadyu, armi d-tɛedda taɣect d Acciwen. Le titre, c'est un peu ironique en quelque sorte, mais c'est d Acciwen akka i d-iṣaḥen, meḥsub tu n'auras rien du tout i d-iṣaḥ wacemma. Une chanson d'actualité. Yesɛa tuɣac nniḍen daɣen, Ur k-ɛyiɣ, taɣect nniḍen daɣen, kulci nwala-t. Icennu netta d yelli-s, icennu netta d tɛeggalt-is. D'après les connaisseurs, c'est un perfectionniste. Yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, ssarameɣ mazal-it ixeddem. ixeddem professionnellement, meḥsub il exerce toujours son métier dans la vie civile, et ttmenniɣ-as amecwar igerrzen, ncallah, deg unat di la chanson. Llan irfiqen-is, illa Ḥatem Qasi akked Izri Ibrahim, yiwen lweqt xedmen un groupe. Qqaren-as Igudar, nitni d yiwen isem-is Berreḥma akked wayeḍ isem-is Buḥu. Mais c'est un groupe qui a été éphémère, ur idum ara aṭas, 3 snin waqila neɣ 4 snin, mbeɛd, après, dayen, mkul yiwen acu n ubrid i yetbeɛ, illa Izri Ibrahim i ikemmlen weḥd-s icna jusqu'à sa mort, armi d asmi i yewweḍ leɛfu Rebbi. C'était en janvier 2005, waqila. Voilà ce que j'ai à dire sur Kader. Je me souviens de lui, yeɛni, d aqcic yelhan, toujours tranquille, très sage, il était bon à l'école. Il avait l'âme d'un poète, jamais yennuɣ, jamais yesɛa dawen s wabaḍ, toujours souriant. Voilà, il est très gentil. Mazal-aɣ toujours en relation, ɣas akka mkul yiwen anda yella. Ssarameɣ-as amecwar igerrzen, am netta, am leɛyal-is, ncallah. On attend toujours du nouveau parce que yesɛa tuɣac igerrzen. Voilà. Ttmenniɣ-ak afud igerrzen a Kader, keččini, taggalt-ik akked yelli-k, ncallah, di taɣect. Qqim di lehna et bon courage. À bientôt. Tanemmirt-ik a Crifa, c'est ma akken i d-hedreɣ akkenni, lliɣ à l'école, j'étais à l'école Verdi, tout ça. Oui. L'école Verdi, umbeɛd lycée polyvalent. Ẓriɣ belli yiwen Crif, une mémoire extraordinaire. Ẓriɣ belli balak ayen akkenni ttuɣ f yiman-iw, netta yecfa-yas, yecfa fell-as. Ma yella bɣiɣ ad steqsiɣ f yiman-iw, d Crif Umayni, acu xedmeɣ, acu xdimeɣ ara. Netta yecfa fell-i, c'est vrai qu'au collège, j'avais une timidité maladive. J'étais très timide, acuɣer, pourquoi ? C'était les pressions que je subissais. J'avais une misère mentale, lɛejb, intellectuelle, mentale, lɛejb, anect-ilat. Mačči ur xuṣṣeɣ ara, ɛla kulli ḥal, qqareɣ-as xir win akken ixuṣṣen wala nekkini. Nekkini, j'étais beaucoup plus miséreux que. Iwar lḥal ma yella ssadra les libertés, tout ça. Ẓriɣ Crif yecfa, yecfa mliḥ, mliḥ amek i sɛeddaɣ taswiɛt-inu. Ṣṣeḥ, daɣ cennuɣ, même au collège, asmi nella au collège ncennu, au lycée également. Sinon, Crif balak ur yeẓri ara belli sɛiɣ tuɣac, axaṭer cennuɣ-tent weḥd-neɣ di taddart, mais ur cennuɣ ara akka en public, neɣ akked wiyaḍ. Ɛeddaɣ-d si Zawiya, bien sûr, Zawiya-nni, mais ur d-ɛeddaɣ ara si Zawiya akken ad qeṣṣreɣ kan. D amkan n jeddi i ṭṭfeɣ dinna. Yella umkan n jeddi, yella yiwen qqaren-as Ɛebderreḥman, baba-s n win-agi, Ɛebderreḥman, Ɛebderreḥman Ɣerrab. Mačči Izri, win akkenni iṭṭfen Zawiya akkenni, winna issen jeddi. Umbeɛd yefka-yi amkan-is, nni-k qqim dagi. Nni-k wagi d amkan jeddi-k, qqim. Xedmeɣ, wagi ḥemmleɣ abonjo. 5 ans i xedmeɣ abonjo i Lḥaǧ Ɛemmar. 5 snin i xedmeɣ dinna abonjo, kul tameddit, les dimanches lweqt-nni. Kemmleɣ dinna, dinna daɣen j'ai rencontré beaucoup d'artistes. Oui. Ḥefḍeɣ yid-sen, ḥefḍeɣ ɣur-sen timital, win isem-is Dda Meqqran Agawa. Meqqran Agawa. Bien sûr. Netta yesseḥfeḍ-iyi la voix-nni gutturale ɣur-s i tt-ḥefḍeɣ, netta i tt-yesseḥfḍen. Comment jouer la voix. Comment jouer la voix, comment donner la force, netta yeǧhed, yesɛa yiwen ubeḥcic n leɛǧeb. Ḥefḍeɣ ɣur-s, nekkini, xaṭer lweqt-nni cennuɣ. Oui. Yella daɣen yiwen qqaren-as Dda Waɛli Zemmur. Mačči la famille-agi n Zemmur. Netta n At Yiraten, c'est un violoniste. Netta ḥfeḍ ɣur-sen. Ce qui fait qu'on a rencontré beaucoup, beaucoup d'artistes. Ɣas ḥefḍen ɣur-neɣ, nelmed, voilà, nettkemmil. Et c'est une passion. Ur netteffeɣ ara, yebda. F ayen i m-d-nniɣ, ur bdiɣ ara ccna, xaṭer ur bɣiɣ ara ad tt-kfuɣ. Xaṭer ma tebdiḍ ḥaǧa, ilaq ad tt-tekfuḍ. Oui. Ma lukan bdiɣ ccna, tili tt-kfuɣ. Ala, ur tkeffu ara. Ur tkeffu, lazem ad bas ad tḍegreḍ, nekk ur tkeffuɣ ara, ɣas agiṭar ad kemmleɣ. Sinon, ad d-uɣaleɣ ɣer tamezwarut, ma ulac uɣilif. Ma f le moderne yakk i yellan zik-nni, f les groupes et tout ça, les groupes de moderne, ça, teẓriḍ, nruḥ akkenni lweqt-nni, i yettekkiɣ nekkini, j'avais des chansons quand même tiqdimin, i yettekkiɣ, nruḥ meḥsub ad nexdem lḥaǧa de moderne. Llan des Abranis bdan ad tt-ssufuɣen, kulci ssufɣen-tt, mbeɛd, par la suite, c'était Yidir i tt-ssufɣen, ssufɣen la chanson kabyle. Mbeɛd iɣli-yaɣ-d le mandol. Taqsiṭ-agi mandol. Mandol akked carte de notes, ce qui fait qu'on était obligé de rabaisser un tout petit peu le niveau. Xaṭer zik-nni, c'était moderne, c'était yelha. Mbeɛd nqed nṣubb le folklore. Nekkini ruḥeɣ xedmeɣ tuɣac-nni moderne et tout ça, nnan-d tuɣac-agi ur leḥḥunt ara, diri-tent. Wwiɣ-d tuɣac-nni iceṭṭḥen. Folklore, tigad-nni, ṭṭun, liḥala, ṭṭbel, lɣiḍa, cnu, ma wa, kif lmut, ceḍḥent. Maɛlic. Ɣas tuɣac-nni n leḥzen ad ceḍḥent. Atan amek i mbeɛd tneqqes cwiṭ cwiṭ. Tura ihḍer, semmeḥ-iyi kan, ad nuɣal kan ar umeddakel-ik ar Crif, ihḍer-d ɣef zzawiya, keččini thedreḍ daɣen ɣef zzawiya, tekkateḍ lbunǧu. Ur ẓriɣ ara ma yella tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ kan akka kan cwiṭ si tezlatin-nni akk i tellam. Tizlatin n zzawiya, ur cfiɣ ara fell-asent, ma kupim dagi. Bonjour, ur ẓriɣ ara amek akken yakk. Cfuɣ ara aṭas, cfuɣ tuɣac-iw tikwal arma d-mmeɣ lkaɣeḍ n tɣerfeḍ. Allah, Allah, ya lbudala, Allah, Allah, ya ssiyaha, ayna Rasul, nek ḍekkreɣ ad yefreḥ wul. Ddzeɣ di tizi sawleɣ, rran-iyi-d awal di sin. Ccix Arabu Yeḥya, d Ccix Muḥend Walḥusin. Amin nedheɣ ar d-lmawal, tiyersi cudden ad tt-tefsim. Lbudala, Allah, Allah, ya ssiyaḥa, Allah, Allah, ya lbudala, ayna Rasul, mi k-ḍekkreɣ ad yefreḥ wul. Atan le genre de chanson qu'on avait. Asmekti. Ad ncu mektaɣ taɣect-agi. Tanemmirt-ik. Taɣect-agi ncnu tizawiyat, sinon, voilà, nettqeṣṣir u xlaṣ, ttqeṣṣireɣ ar tura, mazal ttqeṣṣireɣ. Ccna, je pense, c'est quelque chose de très, très difficile, iwɛer. Surtout ɣur-neɣ ɣur Leqbayel, xaṭer Leqbayel, ccna-agi llan deg-s idrimen, ilaq ad ilin deg-s idrimen. C'est un investissement. C'est un investissement. Investissement. Qui doit investir? Oui. Ussan-nni i tella tkasiṭ, zik lukan nexdem les 33 tours, leḥḥun cwiya lweqt-nni, les CD, les 45 tours, 33. Les disques. Ouais, les disques-nni iqdimen. Umbeɛd c'est la disquette. La cassette, la cassette tamecṭuḥt. La cassette-nni tamecṭuḥt, c'est le problème n timbre-nni-ines. Zeɛma l'éditeur ad d-yawi le timbre. Win s-ihwan, ad t-yesqer wayeḍ. Umbeɛd tkemmel kan akken armi d ass-agi, tura tewweḍ les CD, les CD, amek i les plateformes. Les plateformes. Comment? Parce que la société kabyle, drus i yellan. 2, 3 millions de gens qui écoutent, mais qui n'achètent pas aussi. Ce qui fait que le chanteur-nni meskin yerwa lḥif. Oui. Akken chanteur meskin ad ixdem takasiṭ, takasiṭ ɣlayet di studio. Akken ad tt-id-ixdem, ad tt-izzenz, amek i d leɛǧeb. Wakken daɣen ad yali daɣen pour se reproduire sur scène. Ilaq un orchestre. Oui. Et les musiciens, wahni xellṣen. Ilaq ad yettwaxelleṣ, ad yexdem rebɛa n tmeɣriwin yiwen, ad yali, mbeɛd yiwen ad s-d-iṭṭef dderbuka, meskin ad yecnu. Wakken ad d-irbeḥ taxbizt-is meskin. Mais c'est pour ça que je me suis pas engagé, nekkini, dans la chanson. Parce que je sais que c'était difficile. J'ai eu cette expérience-agi, enfin, c'est pas une expérience. L'idée générale de la chanson, je l'ai eue avec Yidir. Yidir, en 76, qui avait pris Nat Ibrahim, nekkini, nekk ma teddunt-as, nekkini xaṭi. Pourquoi? Parce que walaɣ amek i ilaq ad yecnu. Tu dois te donner complètement, entièrement à la chanson. Ilaq ad txedmeḍ les affaires, ilaq ad tessiwleḍ i wa, ad txedmeḍ i wa, ad tiliḍ présent. Tout le temps occupé, tout le temps. Plein temps, plein temps, ilaq ad tiliḍ plein temps, akken i sen-ihwa wigad-nni, wigad i wass-nni, akken i sen-ihwa ad txedmeḍ. Nniɣ-d, f icennayen-agi wakken ad cnun, qqen-asen idrimen. Ugad ay aɣen tikasiḍin ulac aṭas. Donc, nekkni neẓra, nekk uḥdaǧeɣ ara wen-d-iniɣ, ṣaḥ, si zik xeddmeɣ, mais walaɣ wiyaḍ yakk, d ayen i yeffɣen cwiṭ taɣect la chanson. Ur sɛin ara cwicu ad xellṣen, cwicu ad xedmen, cwicu. Ilaqen idrimen. Idrimen n Leqbayel, ils n'investissent pas. Ma iruḥ yiwen ad d-yaɣ takasiṭ, ad tt-yefk yakk i taddart. Mačči yakk wigad ur d-ttaɣen ara takasiṭ akken ad ɛawnen chanteur. Akken ad d-yernu tiyaḍ tuɣac nniḍen yelhan. Ad ixelleṣ les musiciens, ad ixelleṣ les musiciens meskin daɣen. Ilaq-as ad iruḥ ad ixdem. Yezmer ad d-ixdem abonjo neɣ d acu. Azekka-nni ad iruḥ ad iwet meskin abiṭun, ad iruḥ ad iruḥ. Non. Oui. Voilà, ce qui fait qu'on n'a pas de musiciens, on n'a pas d'organisateur de trucs. Et les éditeurs, xeddmen akken sen-ihwa. Nekkini, j'ai eu des problèmes avec les éditeurs, et c'est pour ça que ça ne marche pas. Avec les studios aussi. Ad truḥeḍ ɣer studio, ben, txeddmeḍ ayen i k-yehwan. Umbeɛd txellṣeḍ, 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 ma yettsuffɣen ayen i sen-yehwan, mačči ayen i k-yehwan. Umbeɛd sawel-iyi-d tinna isem-is, ben, weltma-s n Ḥamid, tinna Ǧamila, Ǧamila. Tenna-k ẓriɣ, tenna-k les cassettes, tenna-k les chansons, tenna-k kečč tḥemmleɣ-tent, tout ça, tenna-k mais on t'a noyé dedans, tenna-k noyé-k les instruments, les mixages, la ḥala, tenna-k ur d-tbaneḍ ara yakk, tenna-k walu. Ẓriɣ ara txellṣeḍ mixage, ben, c'est toujours nul. Et mbeɛd nekkni nettruẓu. Sinon, llan wiyaḍ sɛan akka les moyens xeddmen, mais ça donne à fond, hein. Nekk ssneɣ sin qui font, Ayt Mangellat, bon, ça va. Yebda, zik i yebda, ikemmel kan akken d ubrid-is. Très, très bien. Le même style. Lwennas également. Mais llan sin, yella Yidir akked Takfarinas aussi. Et ẓer, fkan ṛṛuḥ-nsen i la chanson. Si ṣṣbeḥ ar tameddit, ẓriɣ belli Yidir, il ne fait que ça, c'était son métier, un métier, un professionnel. Takfarinas ur iḥebbes ara yakk. Ur iḥebbes ara. Lukan ad d-ixdem un genre, ẓer, yerwa lḥif. Ur tettwaliḍ ara yakk, ur tettwaliḍ ara, ad d-iruḥ ad yeqqim yid-k, akk s tilifun, akk s lḥal. Tout le temps, tout le temps, il faut répétition, la ḥala, wakken, ça donne complètement. Et c'est les seuls qui réussissent. Sinon, msakit wiyaḍ akkagi kan, cwiṭ n taɣect akkagi, Rebbi yeẓra amek, acu ad d-rnuɣ daɣen, annect-agi, ça fait de la peine un tout petit peu, quand même, la chanson. Tura ameddakel-ik Crif, Crif ihḍer-d, yebder-aɣ-d yiwet n tezlit tecbeḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. D acciwen. Ulac uɣilif, ad aɣ-d-tawiḍ s-yes abruy. Voilà, d acciwen, c'est une chanson inconnue, wellah ma bniɣ fell-as, ur xemmeɣ ara belli d-teffeɣ taɣect-agi. Mi kan d lɣaci, teɛǧeb lɣaci, semmi acciwen, awal n wacciwen. Vous étiez curieux, d acu d acciwen. Mais le problème, c'est que le contenu-ines ur t-fhimen ara tura. Ulac ur t-ifehmen. Oui. Acciwen ad d-yal lweḥd. C'était un constat i xedmeɣ yakk d wayen yeḍran di tmurt-nneɣ. La situation. C'est juste un constat, ur d-witeɣ ara neɣ d acu. Am akken nekkni ɣur-neɣ acciwen-agi tuɣal d win kan i d l'espoir, d acciwen i d, c'est un espoir. Acu ɣ-d-iṣaḥ d acciwen, c'est notre espoir déjà. Donc acciwen-agi ur bniɣ ara acemma fell-as. Ur bniɣ ara belli nettat, axaṭer llant tuɣac nniḍen i xedmeɣ akken ilha, comme asawen, comme yekkat ay yettru. Aṭas n tuɣac i xedmeɣ s waṭas. Ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Tigad-agi yakk lɣaci ur sent-slan ara, ur sent-sellen ara. Parce que d amezwaru, c'est le son, diri-t, les cassettes, diri-t, l'éditeur, yiwen l'éditeur, taɣect-agi n wacciwen, iwet-iyi-d s ameẓẓuɣ, uma d aḥbib zeɛma, fkiɣ-as i yiwen, d aḥbib, netta zeɛma tt-id-isuffeɣ avec les encouragements de Yusef Beǧawi, tout ça. Fkiɣ-as-tt-id-isuffeɣ, yefka-tt i gma-s. Yufa-d lḥal, nekkini ass-nni xeddmeɣ i la wilaya, yebɣa kan zeɛma, il voulait autre chose. Yefka-tt i gma-s, iskuli-yi-tt. Tewwet 2 mois neɣ ma 3 mois, tewwet première de la chaîne 2. Alors, ulac-itt. Mais quand même, c'est un succès. C'est un succès, mais grâce à la chaîne 2. Oui. Mais cassette-nni d acu, ça a été, il m'a brisé complètement. Mais mi truḥ taɣect am tinna n wacciwen, avec un départ yelhan, ça y est, qu'est-ce qu'on est ? Acuɣer netta, parce que netta, ça l'intéressait pas. Yeḥdaǧ ayen as-d-iskecmen aṭas n yidrimen. Alors que tinna d ass amezwaru kan. Atan d acu i d-iṣaḥen. D acciwen ara d-yagaren gar lewḥuc, d acu ɣ-d-iṣaḥen. Gar lewḥuc, d acu d-yagaren, d acciwen ad ɣ-d-iṣaḥen. Isell-iten-d ḥis urfis, ma seffeɣ-as-d tɣerṣi, myuẓẓad di tɛebbuṭ-is, 7 snin i tettawi. Ilul-d ferḥent wallen-is, mɣa ad iḥlek ayefki, mbexxaren iberḍin-is, d lwerd lweḥc d afeḥli, d acciwen ara d-yagaren gar lewḥuc, d acu ɣ-d-iṣaḥen. Yerwa timẓin d yirden, yezga yes-sent i yeɛlef, deg unnar mi tent-id-sersen, yezzi-yasent am uɣaref. sen-d-isnulfu azref, armi yafren yeẓẓermen izehher makka yencef, iciwan ara d-yagaren gar lewḥuc, d acu ɣ-d-iṣaḥen. Yesɛeddan watmaten-is, netta ur d-imegger ugur, isṭuran ɣer yidis-is, yezzi-yasen s uzagur. Fell-asen yewwi-d awaqis, asmi t-id-ṣaḥen lehdur, ula awal yebna-t s lqis, igerrez iman-is lumuṛ, d aciwen ara d-yagaren gar lewḥuc, d acu ɣ-d-iṣaḥen gar lewḥuc, d acu d-yagaren, d aciwen ad aɣ-d-iṣaḥen. Tanemmirt-ik tameqqrant, aṭas, aṭas, aṭas. Tura ad nkemmel tadwilt-nneɣ, ad nuɣal ar tmuffirin i d-nhegga. Tamuffirt tis snat. Ad d-mmektiɣ daɣen yemma, a yemma, a yemma tcahid. Tura tamuffirt tis snat. Azul fell-awen. Ass-agi s lferḥ d ameqqran ad xedmeɣ un petit témoignage ɣef unaẓur-nneɣ ameqqran, Nabet. Nabet d yiwen n unaẓur seg At Yanni, d yiwen i ssneɣ mliḥ, i widen i k-nɛedel aṭas, yiwet tmurt-nneɣ. Nabet Kader d yiwen unaẓur ameqqran, un chanteur-compositeur, yesɛa yiwen n style musical qui lui est propre. Personnellement, mi ara sleɣ i la musique, je reconnais de suite les touches de Kader. Nabet, c'est aussi un très bon musicien. Ḥemmleɣ aṭas ad as-sleɣ. Ma d ayen yeɛnan imeslayen, aṭas n tuɣac i yexdem. Dɣa ad nebder kan yiwet si tuɣac-is i ḥemmlen yakk medden. Anwa ur nḥemmel ara neɣ anwa ur nesli ara i taɣect n Kader, Nabet, Acciwen. Nabet d anaẓur ameqqran. Ilul-d dans une famille, la famille Ḥeǧǧuṭ, une famille d'artistes. Dɣa ad nebder kan, illa jeddi-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi, c'est un grand artiste aussi. Ɣas lweqt-nni balak ulac amek ara yexdem les enregistrements, mais c'est un grand musicien. C'est un très grand musicien, yettwassen. Abad ur tettuɣ ara, ur tettuɣ ara yelli-s Licia, qui a une voix d'or. C'est un plaisir de l'écouter daɣenni. Dinna daɣenni, di tuɣac Licia, on reconnaît de suite les touches de Kader, Nabet. Ur tettuɣ ara daɣenni le duo i yexdem netta d Massa Nabet. Yid-m alamma d lmut, yid-m, yid-m, yid-m alamma d lmut. Kader Nabet, c'est un grand artiste, c'est tout à fait normal qu'il soit un grand artiste parce qu'il ilul-d dans une famille d'artistes. Waqila, di la famille Ḥeǧǧuṭ, akken ad ilal yiwen, il est né artiste. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef Kader Nabet, u ad d-iniɣ, ncallah, ad yiɣzif akk leɛmer-nsen widak i d-bedreɣ akka, am Kader Nabet, am Massa Nabet, am Licia, ad yiɣzif leɛmer-nsen, ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, a Sliman. Qqareɣ-as Sliman, Sliman i s-qqareɣ. Zik qqareɣ-as Dda Sliman. Mais walaɣ-t yugi ad yimɣur, qeḍɛeɣ-t-id, kkseɣ-as Dda-nni. Donc, i s-qqaren Sliman-nni. Sliman, win akkenni, Sliman-nni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Sliman. Ur tettuɣ ara daɣen-nni, ilaq ad, ɣef annect-agi akk i d-yenna, les années 60, asmi d-yeffeɣ akkagi Slimani, yeffeɣ-d deg At Yanni, c'était notre deuxième artiste i d-yeffɣen, neɣ troisième, neɣ d acu, 67, neɣ 66, 67. Netta ixeddem tuɣac-is des chansons caɛbi, llant caɛbi-nni. Donc, neḥfeḍ ɣur-s. Ɣur-s i neḥfeḍ tuɣac-is netta. C'était une école, oui, oui, ɣur-s i neḥfeḍ. Tuɣac-is i nettafa, tuɣac-is i nettawi di tmeɣriwin, neɣ anda n kra, c'était des chansons bien composées. Et c'était notre maître, ccix-nneɣ. Voilà, ccix-nneɣ n taddart-nneɣ. Enfin, nekk ssneɣ, avant lui, j'ai connu Lmulud Danan. Acu mazal, winna daɣen d amezwaru, mais winna ssneɣ 63, 64. Et mbeɛd yerna-d Slimani, un grand artiste qu'on a aimé. Tous, c'est notre fierté également. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Slimani. Nettmenni ɛeǧbent-ak tmuffirin-agi i d-newwi. U ayen akk i d-nnan, nettmenni daɣen-nni d ayen i d ak-iɛeǧben. Acu tzemreḍ ad d-ternuḍ yakk ɣef wayen i d-nnan? Ah ben, acu am d-iniɣ tura, wigad-agi yakk nneɣ, i Crif yakk, Sliman, Ɛmar, c'est des gens que j'ai beaucoup d'estime, ḥemmleɣ-ten mliḥ, mliḥ. Yiwen akken i neɣra nekk s tizi, yiwen akken i d-nekker nekk yid-s. Cukkeɣ d netta akk i yecfan f wacu i yeḍran yid-i, mačči d nekk. Voilà, c'est quelqu'un d'extraordinaire. Nufa-d daɣen Dda Sliman, daɣen c'est quelqu'un que nous avons aimé. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa yakk, ferḥeɣ, nesɛa aṭas, aṭas ifennanen i nesɛa ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ. Il y a, je dirais même une centaine d'artistes i yellan, de chanteurs, hein. Azal une centaine i yellan deg At Yanni. Mkul yiwen s lqima-s, mkul yiwen s wazal-is, am akken i k-iqqar, kif kif yakk acekk-it, mkul yiwen acu i d-yewwi, tfehmeḍ? Oui. Même yiwwas yenna-k yiwen, yenna-k wahi, ur yessin ad yecnu, yeddem tagiṭart. Yiwen akken, ur ttadreɣ ara isem-is, yenna-k yiwen melwa d-yeddem tagiṭart, yuɣal. Nniɣ-as, win akken menwala-nni d-yeddmen tagiṭart, ikkiren keččini d l'artiste. Xaṭer, tellement, ma yella ur yessin ara, keččini tessneḍ ad d-tbaneḍ belli tessneḍ. Yessi ad d-tbaneḍ tessneḍ, mačči s wayeḍ nniḍen. Tbaneḍ ara s wayeḍ nniḍen. Voilà, donc, même wigad cwiya kan lhan. Aṭas, aṭas i nesɛa ifennanen. Kul yiwen ixeddem ayen i ilaqen. Kul yiwen daɣen ihedder ayen ilaqen. Kini, llan leḥwayeǧ ur ilaq ara ad tent-id-iniɣ. Hedreɣ cwiṭ fell droit d'auteur et tout ça, f l'ONDA et tout ça, il y avait plein de problèmes. Aṭas, aṭas n lmacakil i yellan, mais lḥaǧa politique et tout ça, nous avons des journalistes, mais c'est par exemple, il y a des choses, nitni ilaq ad ten-id. Nesɛa wigad ad d-ihedren f politique. Nekkni ur nhedder ara, nekkini ur d-iṣaḥ ara ad d-hedreɣ f la politique. Xedmeɣ cwiṭ la politique, mais iman-iw. Sɛiɣ ara niveau cuca ad d-hedreɣ. Sɛiɣ ara le verbe. Yiwen am Crif yezmer ad k-yaru tiktabin. Nesɛa daɣen wiyaḍ, d'autres, plein d'autres gens i yessen ad arun, i yessen ad hedren, am Arkun-nni. Arkun. Illa wa d-iheḍren f ddin, s nnig ssuq, nnig. Oui. Llant leḥwayeǧ ilaq kul yiwen netta kan ad icɣel yid-sent. Nekkini ssneɣ ad ḍefreɣ tgiṭart, ssneɣ ad qiseɣ akal, c'est tout, ad qqimeɣ akka tranquille. Aṭas, aṭas i Ala, la, berka-yi, c'est pas de la modestie neɣ d acu. Oui. D amkan-iw i ilaq ad ṭṭfeɣ. Ur ttnadiɣ ara meḥsub ad hedreɣ neɣ ad ttwassneɣ neɣ, je n'ai jamais fait de publicité d'ailleurs. Oui. Jamais di ddunit-iw. Maɛlic, rniɣ-d annect-agi. Mi akken i ɣ-d-thedreḍ zgelli, Mass Nabet, jeddi-k yella d anaẓur, keččini txedmeḍ-d un groupe, keččini d Massa Nabet. Tella tura tsuta i d-iteddun, tella Lisya, yelli-k. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-thedreḍ cwiṭ fell-as? Akka, tella Lisya, qui vient après. J'espère ad ilin wiyaḍ, mačči ala Lisya dɣa kan. Inchallah, ayen ala. Ala, donc, am akka d-tenniḍ, jeddi yella ixeddem aẓawan, akken ixeddem la musique, netta d wiyaḍ. U cfiɣ am akken yeǧǧa-d yiwen n taɣect, akken yiwen, d ayaw-is i tt-id-iɛawden, tin akken i yemma Inas. Ah, yemma Inas, berka alla gar watma-s, kul yiwen yewwi-t-id nnuba-s, ma yella d Rebbi d uɛessas. Ah, yemma Inas. Tagi la musique-agi yakk d usefru yakk d wawal-agi ines n jeddi. Seulement la musique-nni, mbeɛd ufiɣ-tt ar winna, Abdelwahab Abdjawad, رحمه الله, le grand chanteur Abdelwahab Abdjawad, qui l'avait reprise netta, est-ce qu'il ur tt-ilan, je sais pas. Mais nekk ẓriɣ belli jeddi i tt-icnan d amezwaru zik-nni, icnu-tt di lbabur. Balak, ẓriɣ amek i tewweḍ Abdelwahab Abdjawad. De toute façon, mi tt-ɛawdeɣ, serseɣ-tt-id f Abdelwahab Abdjawad, parce que netta ɣur-s i d-ggraɣ, ma ines ama n jeddi. Mbeɛd nekkreɣ-d nekkini, donc kkreɣ-d, xedmeɣ, ouais, mais en même temps, je fais des compositions. Tuɣac-iw yakk nekk akk i tent-ixedmen iman-iw, sɛiɣ azal une trentaine de chansons akkagi éditées, tigad éditées. Sɛiɣ une cinquantaine de chansons ur lamer d-ffiɣent. Illa, ǧǧiɣ-tent ar yiwet n xalti, takdabt akkenni, yuɣal sserɣen-tent neɣ d acu, ggadent ad teffeɣ d acu, nna yuḍren nitni ma ttafen ad ffɣeɣ ṭṭbib neɣ d acu, ma ffɣeɣ kan d ajawmaṭ. Illa, ɛla kulli ḥal. Sserɣent-tent xwalti, cinquantaine de chansons, antin yessi-s n Mumḥa, xali Mamu, win kan ṭṭbel. Cfant, netta d anaẓur. D anaẓur, cfant f tektabin, tektabin-inu. Zemrent, elles peuvent en parler, zemrent ad d-inint amek teḍra yid-sent tektabin, tektabin n tuɣac, yesɛa 50. Sinon, nekk i ixedmen tuɣac, nekk i ttkumpuzin. Umbeɛd deg uxxam, Nadma Sanabt-agi, i d-iruḥen en 77 i d-truḥ, sinon en 67 déjà, ncennu nekk yid-s, d nettat, asmi d-nesɛa Lisya, Lisya tufa-d ncennu nekk d mama-s. Donc, umbeɛd tufa-d iman-is tcennu. Ula nettat, d tamecṭuḥt, tamecṭuḥt tcennu, tettawi akken iwazmen. Oui. Acuɣef? Parce que yemma-s, c'était déjà une chanteuse, tessen, ad ttan akk ass yid-s di tkuzint. Texdem, mačči texdem Lisya, Lisya, umbeɛd tekcem di la musique, tekcem la chanson, même la composition, mačči akka, ṣṣeḥ, sliɣ i kra les notes, ṣṣeḥ, xaṭer les arrangements i yexdem akkenni, d nekk i ten-ixedmen d amezwaru. Umbeɛd, ils ont été repris sous un autre nom. Oui. Avec des modifications. Sinon, Lisya, elle a composé, c'est vrai que oui, qu'il y a les morceaux, un petit morceau, un petit morceau de baba, après tout, hein. Bah oui. Mačči baba, hein, baba-s nettat. En même temps, txeddem, txeddem la musique, tcompose, nettat d yemma-s. D yemma-s i tt-id-yerran akka, mačči i tt-id-ilansin. Nekkini teḥfeḍ kan ɣur-i, c'est tout. Ma nettat d yemma-s akk ass di tkuzint cennunt. Ma kini Lisya amek akka qrib kif kif, c'est normal. Ma tili ma deg yiwen uxxam, tesɛam yiwet n tkuzint. Kif kif i nessewway. Nessewway à peu près la même chose. Avec nettat, Lisya, cwiṭ le moderne, c'est un peu moderne, tcennu moderne, mačči am nekkini n zik, n cceɛbi liḥala. Nettat tekcem di le moderne, akka yakk. Voilà, sinon, c'est normal kif kif. Ama twalaḍ arraw n Lewnis Ayt Mengellat, mačči am baba-s, cennun am baba-sen, pourquoi pas, ad tafeḍ di Bni Dwala, par exemple, Dwala yinna yakk, ad yili yiwen akka icennu, ben tafeḍ wiyaḍ cennun am netta, pourquoi, parce que akken yakk akken i ttnawalen, akken i d-ssewwayen. Mačči d wa yettanad ur wa neɣ d acu, xaṭi, c'est la même cuisine, c'est tout simplement. Sinon, Lisya, voilà, elle travaille encore, elle est très, ḥsub, tasa ad tebɣa ad txedem akken ayen yelhan, ur txeddem ara. Lisya, elle est minutieuse dans son travail. Minutieuse, très, très stricte, mais il faut la voir au studio, là, ma kecmeɣ yid-s au studio. Oui. Teffɣeḍ ara akk akka, abda-s i wa, mačči akka, mačči, teẓriḍ, très précise. Méticuleuse, très, très précise. La note tamecṭuḥt ur tettruḥ ara. Allah ibarek. Tessefruy, tessefruy, nettat d yemma-s ttɛawadent amek, voilà. Sinon, tecna kra n tuɣac yid-i, tecna yid-i kra n tuɣac, nɛawed-asent akkenni. Yiwwas necna taɣect-nni Err-iyi-d iles-iw. Tinna d tamezwarut-is. Nexdem-itt nekk yid-s. Nexdem-itt, elle a doublé ma voix. Tuɣal tenna-k kkes la voix-nni-inek, teqqim weḥd-s. Voilà. Allah ibarek, d'ailleurs, ad s-nefk azul d ameqqran i Lisya. Tura ad awen-nini, ken-neǧǧ di lehna d lxir, ad s-nefk awal n taggara i Mass Nabet, akken i s-yehwa, ad tt-id-yekfu tedwilt-agi n wass-a. Ṣaḥḥat, awen-d awiɣ yiwen taɣect akkagi. Tecna Lisya yid-i, ma yessen lɣaci, tefka-d la voix-nni-ines, tecka-tt, yakk d Ɛebd Nnur, Ɛmer Ɛebd Nnur, s-nefk-d azul d ameqqran. Gerrzen acki-t. Ad t-id-cnuɣ cnut yid-neɣ, efk-as cwiṭ n ṛṛuḥ akken acki-t avec, voilà. Tagi dɣa d amurṣu-nni, justement, kecna jeddi, i s-d-ɛawdeɣ, mais iɛawed-as Ɛebdelwahab Bebǧaw. Oui. Netta ines. Ah, yemma inas, berka lɛeb gar watma-s. Kul yiwen ad t-id-taweḍ nnuba-s, mi d Ṛebbi d uɛessas. Ah, yemma inas. Yefka-ten-id Ṛebbi yiwen ugens i d-lulan. D arraw n tlelli d yiwet tɛebbuḍt ixebḍan. Rrezq-nnes d gmi ad t-bḍun am atmaten. Ah a yemma in-as, ah a yemma in-as, berka llɛeb gar watma-s. T-id-awḍen nnuba-s ma yerḍa Rebbi d uɛessas. Ah a yemma in-as. Mi llan di ddunit yettmagaren lmeḥna. Nnumen tawaɣit, ttqabalen s tagrawla, wa yetti tasedrit, ttraǧu tɛeddi tnekra. Ah a yemma in-as, ah a yemma in-as, berka llɛeb gar watma-s. Ah a yemma in-as, berka llɛeb gar watma-s. Kul yiwen ad t-id-awḍen nnuba-s ma yerḍa Rebbi d uɛessas. Ah a yemma in-as. Bɣiɣ ad d-fkeɣ cwiṭ amur akka, i wakken ur ken-sseɛyuyeɣ ara, parce que sur YouTube neɣ d acu. Tecna Aẓemmur akked Lisya. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen kenwi, imi tessenṭqem-iyi-d ass-agi. Akken ihi, tanemmirt-nwen, tanemmirt imi d-terzam ɣer dagi ar ɣur-i. Tessefrḥem-aɣ-d amkan-agi. Twalaḍ d amkan n uẓawan, dagi ttɛeddayeɣ kra n lewqat-inu. Dagi i ttkumpuziɣ kra n tuɣac, dagi i xeddmeɣ imukan. Voilà. Sinon, daɣen tanemmirt i wigad-nni i d-iḥeḍren akka, ama d Crif Widir, un ancien camarade, un ancien ami n taddart, yakk Slimani, Sliman At Ɛmer. Ferḥeɣ aṭas, ferḥeɣ mi d-terzam akka-agi. Ahat ula kenwi, ḍemɛeɣ belli, ssarmeɣ belli yelha wakken i ken-qebleɣ. Lliɣ-awen-d tawwurt, lliɣ-awen-d ifassen, ferḥeɣ ula nekk yis-wen. Tanemmirt-nwen.